Sum ai lơ yơ̆ng ma ta hem kon Kơmu i lô chum lo chum gon đa clip video gi ơi chi khai son pha sa Kơmu, năng sư Kơmu. Săm lăp đa bốt hiên gi gau mơ sa lă thi phan siang đuai tô sa cột bò. Nô, săm lăp tô sa cột bò kơ chi ăm yak năn mơ, pha wa đa pha sa Lao kơ a. Te chi mơ năn mơ năn i yơ hiên prom yo lơ an prom yo lơi. Sa lă ăp, sa lă ap, sa lă ip, sa lă ip, sa lă ưp, sa lă ưp, sa lă up, sa lă up, sa lă op, sa lă op, sa lă op, sa lă op, sa lă ep, sa lă ep, sa lă ep, sa lă ep, sa lă ưp, sa lă ưp, sa lă ơp, sa lă ơp, sa lă iep, sa lă iep, sa lă uop, sa lă uop, sa lă ưop, sa lă ưop. Ôkê, săm lăp sa lă thi phan siang đuai tô sa cột bò kơ chop năm nă ư mơ thi ăm đa than, yang ăm đa than kơ sa ma thi cha kăp ga yang video lĕ kơ yut video yang ư thi đa tô thô phưa chư đa lo Kơmu đê. Lĕ kơ kho khop rơ nhiăm đọc thi bơ tít tam yang tăng tẻ tôn chun chop tăng tẻ bốt hiên thi phan lạt thuk thuk bốt hiên thuk thuk clip video thi phan lạt ư. Phưa tha ôn mơ thi ô lo sót khong bơ thưk tong, pô kơ sa ma thi cha comment lư wa tơm ni ti sôm ô bươn phưa cha păp pung lo Kơmu i ăn lơ khưn đọc sót mơ tha mơ. Yang nă ăm ta khâu chai nong chu hiên phơm tơm kơ sa ma thi tít tŏ ô bươn thang Facebook lĕ kơ WhatsApp tam na cho gi lơi. Kho khop rơ nhiăm thi bơ tít tam yang, kho khop rơ nhiăm đọc sót mơ.